Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachiwiri, mulungu wa 13 pa chaka. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Genesis chapter 19 verses 15 to 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a William Kavina kuchokera ku St Louis Montfort, Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Pa mthenga wabwino ndi monga analembera Mateyu Woyera, mutu 8, ndime ya 23 mpaka 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Nuwagaba a chipani cha Montfort Missionaries SMM, a director a Luntha Television. Mawu oyamba ndi mawu a m'buku la Genesisi. Mammawa anjelo aja adayesa kumfulumizitsa Loti namuwuza kuti, "Fulumira, iweyo ndi mkazi wako ndi ana ako akazi awiri mutuluke kupita kunja kwa mzinda, kuti mupulumutse moyo wanu, pamene mzinda uno ukukawonongedwa." Koma Loti ankakayikabe. Tsono Chauta adamumvera chifundo. Motero anthuwo adatenga Loti, mkazi wake ndi ana ake awiri aja mowagwira padzanja, nawatulutsa mu mzindamo, nkuwasiya panja pomwepo. Atawatulutsira kunja kwa mzindawo, mmodzi mwa angelowo adati, "Thamangani, mupulumutse moyo wanu. Musachewukire m'mbuyo, ndipo musayime m'chigwamo. Thawirani kumapiri kuti mungaphedwe." Koma Loti adamuyankha kuti, "Iyayi mbuyanga, musatero. Mwandikomera mtima kwambiri pakupulumutsa moyo wanga. Komatu mapiriwo ali patali kwambiri. Kuwonongeka kwa malo ano mwanenaku kuchitika ine ndisadafike kumapiriko, ndipo ndifa. Apo patsidyapo pali kamzinda kakang'ono. Pamenepo ndi pafupi, ndingathe kukafika. Bwanji ndipite kumeneko? Nkochepa kwambiri, koma ndikhoza kupulumukirako." Munthuyo adayankha kuti, "Zimenezo ndavomereza. Kamzinda kameneko sindikawononga. Fulumira, thamanga, sindichita kena kalikonse mpaka iwe utafika kumeneko." Choncho Loti adathamanga nakafika ku kamzinda kaja. Nchifukwa chake kamzindako adakatcha Zowari. Pamene dzuwa linkatuluka, Loti nkuti atafika kale ku Zowari. Tsono Chauta adagwetsa moto wa sulufire pa Sodomu ndi Gomora kuchokera kumwamba. Motero adawonongeratu mizinda imeneyi, pamodzi ndi chigwa chonse ndi anthu onse a mzindamo, kuphatikizira zomera zonse za m'dziko limenelo. Koma mkazi wa Loti adachewukira m'mbuyo, ndiye pomwepo adasanduka chulu cha mchere. Mmawa mwake mammawa, Abrahamu adathamangira kumalo omwe aja, kumene adayimirira pamaso pa Chauta. Adayang'ana ku mizinda ya Sodomu ndi Gomora ndi chigwa chija, ndipo adangoona utsi uli tolotolo, kutuluka m'chigwamo ngati utsi wotuluka mu ng'anjo ya moto. Motero pamene Chauta ankawononga mizinda ya chigwayo, adakumbukira pemphero la Abrahamu, ndipo adapulumutsa Loti ku chiwonongeko chimene chidasakaza mizinda ija mmene Loti ankakhala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu 8, ndime ya 23 mpaka 27. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa mchombo, ndipo ophunzira ake adatsagana naye. Tsono padauka anamondo owopsa pa nyanjapo, kotero kuti mafunde ankalowa mchombomo. Koma Yesu anali mtulo. Pamenepo ophunzira ake aja adamudzutsa adati, Ambuye, tipulumutseni, tikumiratu. Apo Yesu adafunsa kuti, bwanji mukuchita mantha, inu anthu achikhulupiriro chochepa? Atatero adayimirira nkudzudzula mphepoyo ndi nyanjayo. Kenaka padagwa bata lalikulu ndithu. Ophunzira aja adazizwa nati, kodi ameneyu ndi munthu wotani kuti ngakhale mphepo ndi nyanja yomwe zimamumvera? Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ndikulandireni, ndipo ndifuna lero pa malemba amene tawamva titengepo maphunziro awiri. Phunziro loyamba limene ndikulitengapo ndi ili: when others are doing their best to save you, do your best to save yourself too. Anthu ena akamayetsetsa kundipulumutsa, kukupulumutsa, nanenso ndiyetsetse mbali yanga. Abraham akupitiriza kuchonderera kuti Mulungu achitire chifundo anthu aku Sodomu ndi Gomora, ndipo pano mngelo wa Mulunguso akuyetsetsa mbali yake. Abraham wapempha Mulungu, chonde asiyeni anthu, apulumutseni. Ndipo mngelo wa Mulungu pano akupita nkufuna kuti ampulumutse Loti ndi mkazi wake, ndipo awapasa malamulo, tiyeni msangamsanga kuti mutawire kusidi linalo Mulungu asanawononge mzindawo. Agwirizana, apempha, tiyeni tipite mzinda wa uli pafupipa, mwina kwinako kwatalika. Kuti chabwino, tatamangani, ndikupasani kampata mufulumire, koma musayang'ane, musacheuke kuyang'ana mbuyo. Mkazi wa Loti wangoyendako kantunda pang'ono, wayiwala malamulo aja, nkucheuka nkuyang'ana mbuyo, wasanduka chulu cha mchere. When others are doing their best to save you, do your best to save yourself. Ananenapo kankhani yaka amakanena okuza anthu amati Abachiga. It's one of the tribes in western Uganda. Ndipo muchiga mmodzi, munthu mmodzi mzibambo, anali pa mpikisano woti alandira njinga, ndipo anapasa exercise yoti akhale chete kwa mphindi 30 osalankhula. Ayetsetse kukhala chete, ndi ena akhala chete, akhala chete. Atafika pa mphindi 27 choncho, amvekere, "Kodi njingayi mundipasiraso ndi cheni kuti cheni chikata ndiyikaponso china?" Iwe, tati malamulo ndoti ukhale chete mpaka 30 minutes, pano wakanika patasala 3 minutes. When others are doing their best to save me, let me do my best to save myself. Ena akamayetsetsa kundipulumutsa, nanenso ndiyikepo mphamvu yanga kuyetsetsa. Uyu wakanika kupulumutsidwa chifukwa sanamvere ma instructions. Pali nkhani imene anandiuza wansembe wa ku Ireland, may his soul rest in peace, Father Brendan Shannon, ndipo ndi Irish humor. Amanena za wansembeyo amene anali atavutikapo ndi kachakumwa pang'ono, ndipo superior wake anamuyitana, namukhazika pansi, namuwuza kuti, "Iwe, kodi ukudziwa kuti mowa ndi ndani wako?" Ndipo amvekere uya kuti, "Yes, inde ndikudziwa, koma ndi Baibulo lomwe limanena kuti uzikonda mdani wako, ndipo nkuona kuti ndimaukonda mowawo. Anthu akuyetsetsa kundipulumutsa, ndichitepo choteka, ndisapeze mayankho ambirimbiri ozipanga justify." Tili wana, tili ku sukulu, panali m'bale wanga wina, cousin sister, amene makolo ake amayetsetsa kuti aphunzire. Koma mochepekeredwa choncho, koma mayetsetsa kumpasa zonse. Sukulu ifuna kuti azitsegulira, ndipo iye akuti ngati makolo anga sandipasa izi izi izi, sukulu kwawo sindipitaso. Ndinamufunsa, kodi sukulu kuphunzira makolo ako kapena? Akuti ngati sandipasa ine sindipita, ndi zawo zimenezo. Kaganiziridwe koyipa kosazindikira. Ena akuyetsetsa kuti tsogolo lako likhale labwino, ukuganiza kuti ukuphunzirira makolo. Ayi, makolo akuyetsetsa kuti iweyo akupatse tsogolo labwino, choncho kukana sukulu nkupusa. Akuyetsetsa kuti andipulumutse, ine ndikuwabwezeresa mbuyo, kuganiza kuti ndiwo amene ndikuwalanga, ndikuzilanga ine mwini. When others are doing their best to save you, do your best to save yourself too. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo komanso lomaliza ndi ili: when the waves of life rage, run to awake Jesus. Mafunde apa dziko lino lapansi akakhala ndithu amphamvu, tathamangira kwa Ambuye Yesu nkumudzutsa. Tikamva uthenga wabwino, osatira Ambuye Yesu akuopsedwa ndi namondwe, ndipo namondweyi akuona ngati basi tikufa, tikumira. Kodi Ambuye Yesu, tadzukani, ife apa tikufa. Akuti inu anthu achikhulupiriro chochepa inu, takhalani bata, zonsezi zili manja mwanga. Alipo ngakhale pakali pano anthu amene aganiza kuti Mulungu alibe gawo pa moyo wawo, koma pokapoka akakumana ndi zovuta zopsinja, Satana akawambwandira ndithu, ndi pamene amazazindikira kuti kodi Mulungu alipodi? Mpamene amazabwera, ayi Father, ingondipemphererani mwina chifukwa ndayenda mwambirimbiri kuchipatala, ndayenda tabwerani msanga nkubwerera kwa Mulungu, ndiye mwini moyo. Palibe munthu mwa ife amene anapanga apply kuti alengedwe, koma mwini wake Mulungu anatigayira kamoyoka, ndipo amatidziwa bwino koposa. Tikamapanga zina, tidziwe kuti ndife thupi ndi mzimu pamodzi, ndipo mbali ya mzimu ndiyenera kudyesa mzimu wanga ndi mawu a Mulungu komanso kuthawira kwa Yesu kuti ndipeze mayankho kwa zinthu zina zimene sinditakumvetsa bwino, ndipo Mulungu amagwira ntchito. May God give you the grace, may he give me the grace that again today I be a better person than I was yesterday. Amen.